Ada apaan nih, Bang? Kedebrak, kedebrek, selanang selonong, berisik berisik lewat kampung sini kagak pada permisi. Apa Bang kagak tahu nih lagi ada hajatan? Bang, gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apaan, Bang, pada kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Di pagi ini hari saya pengen tahu dari mana mau kemana. Waduh, waduh. Baru kali ini gue ngeliat beton nangka bisa ngomong. Bang, saya mohon maaf kalau kedatangan saya sama Bang Roni dari kampung Ciledug kurang enakin di hati abang sama saudara semuanya. Sebelum saya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata Bang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang barang-barang kudu abang raut-rautin. Nih pagi nih hari Bang Roni datang sama rombongan, udah barang tentu ada niat yang mau ya, saya sampein. Oh, jadi ada yang mau Abang sampein. Begitu adanya. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jambu pelurunya buat si pelotokan. Kalau Abang Roni datang kemari lantaran ada yang mau disampaikan, nih saya kepengen tahu kira-kira urusan apaan. Oh, jadi abang belum tahu Bang Roni datang kemari urusannya apaan? Saya belum tahu, saya kepengen tahu apa Abang mau mungutin beling di mari. Ya, baru itu gua mau beling. Gua mau tanya sama juragan gua. Ya. Tuh abang dengar barusan. Apaan? Bang Roni nih pagi nih Ari udah ngomong sama juragan lu. Udah ngomong? Iya. Mau Ari nih Ari dia mau datang. Gua sekarang mau tanya, Ya. lu orang sini apa orang kontrakan? Lah masa dia kagak tahu? Lah itu KP2 punya siapa? Oh, punya abang. Komplek punya siapa? Punya abang. Masjid yang bangun siapa? Punya abang. Gua tanya. Punya abang. Orang gua lagi nanya yang punya siapa sih? Eh, punya. Ada kali punya abang. Terus ya. Terusin. Iya. Bang, kalau emang terusin, Bang, lu yang pantun ngapa gua? Oh, emang petir jambu punya buat si pelotokan, lontarannya berbidik si burung merpati. Ya. Tadi kalau kata abang Bang Roni datang kemari lantaran urusannya urusan apaan? Udah barang tentu Bang Roni datang kemari lantarannya si jantung hati. Waduh, jantung hati. Bang, saya bilangin di sini jantung hati kagak ada. Adanya. Jantung pisang mau, gua petikin. Bang Roni datang kemari lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Begitu adanya. Siapa nama perempuannya, Bang? Waduh, lu nanya mulu kayak pembantu baru. Tuh, Bang Roni datang kemari lantaran Empo Jariah, abang kenal? Oh, Jariah. Iya. Kenal liga, ada tiga di sini. Lu banyak amat. Ini yang satu tukang tambal ban. Yang satu kasir kafe. Iya. Nah, yang satu anak juragan gua. Nama bapaknya siapa? Hah? Nama bapaknya siapa? Pok Jariah binti Bapak Haji Supandi. Abang kenal? Lah itu mana juragan gua? Kan begitu adanya. Waduh, Bang, buat ngedapetin Po Jariah kagak gampang. Oh, kagak gampang. Kudu ada syaratnya, Abang sanggup. A sampai Z gue penuhin. Bang, kalau emang lontarnya berbidiksi burung merpati berkepak hilang angin sampai kampung Cibatu. Kalau Abang Roni datang kemari lantaran Po Jariah sejantung hati, Bang Roni kudu langkahin saya punya jawara palang pintu. Waduh. Apa lu kata, Bang? Apa lu kata, Bang? Langkahin. Mendingan lu semua selonjoran biar gue langkahin satu persatu. Lu kata gua poldur. Lalu, lu tadi lu bilang apa? Langkahin. Ya udah lu tidurnya biar gue langkahin. Maksud gua jago main pukul. Keluarin namanya pejabat main pukul. Eh, Eh bang, hijau-hijau si daun sawi belinya jauh di Kalis Manang. Abang mau tahu juga cukup tahu. Nih sedikit saya buka permainan. Srek. Musik. Cukup bang. Ini baru sarannya belum ulangnya. Tuh. Apa? Gimana? Apaan bang bakan begitu kayak kalong? Jurus itu jurus. Jurus. Oh, jadi buat ngedapetin anak perawan sini kudu jago main pukul. Kudu jago peklai. Kudu jago main silat. Kudu jago main beksi. Udah tenang aja, nih hari nih pagi Bang Roni udah siapin semua. Ya? Ya. Tadi kalau kata abang apa tadi kepakilang sampai kampung Cibatu mampir Ya. bertamu jamuan nasi kue putu. Kalau emang persyaratannya ini hari ini pagi Bang Roni kudu ngelangkahin abang punya palang pintu. Bang Roni udah siapin jawara yang nomor kutu. Buset nih ya. Bang. Sorry, sorry. Sorry, bos. Eh, Bang. Ya. Kelapa buah ada tajam pelati, ada perahu lurus jalanan. Berapa banyak jagoan gua ngajak mati? Ini dia jurus pukulan. Musik! Sekarang maunya apaan? Kita berantem. Berantem. Orang mau pakai pantun. Pakai pantun. Keluarin biar banyak. Eh bang, kanang kolong, si gambang kromong, gedang sambut betalu buka pak geprek. Di depan gua jasa sombong, ngeliat mulut kita kata tekek. Hah? Kayak anak tekek. Saya ngomong belibet ya. Belum ngopi ya? Belum ngopi di pagi. Eh bang, kalau emang Minum dulu. Eh bang, kalau emang gedang sambut taruh geprek, rapat prepet bunyi strom. Lantas. Lu kasih tampang mulut gua kayak anak tekek, tapi banyak inces-inces sini pada pelet. Apa lu kata bang? Inces. Inces, inces. Lah, kering gua mah. Inces mah yang lu bangun tidur bang. Cuma ngecek. Ngopi lagi. Tadi kampungan kita bilang inces ya? Iya. Inces, namanya. Itu yang wangi. Wangi. Oh iya. Princess itu. Yang di bibir. Itu Princess. inces. Ini mah beda lagi. Inces. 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 Eh, sekarang kita buktiin lites sembunyi itu di pasar. Lanjut. Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Cecok badan gua. Bagaimana tuh jagoan lu udah kalah? Bagaimana? Jangan seneng dulu, jangan bangga dulu. Terus? Itu baru anak kan nih babanya. Sama juga ya? Babanya. Mana bang lawan gua? Ini Gua anaknya bang. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Keluarin biar banyak. Bang, ada burung dara, ada juga si kupu-kupu. Kupu-kupu asalnya dari Sulut. Eh bang, gua pengen nanya. Ini jawara apa tahu bulat? Barang gopean bang, parah banget. Kurangan dong. Alas. Eh bang, tinggi ya tinggi si pohon bidara, batangnya besar kedua bang pikul-pikul. Maksudnya? Eh bang, saya juga mau nanya, itu bibir apa ujung pacul? Eh bang, gede-gede si pohon jati, tuh pohon jati ditusuk peniti. Kalau lu tetap ada kagak ngerti, hari ini kita berkelahi sampai mati bang. Jadi lu mau berkelahi sampai mati? Sampai mati. Eh bang, kalau emang pohon jati ditancap peniti, itu peniti ada di dalam peti. Kalau lu mau berkelahi sampai mati, nyok kita buktiin yang pulang pakai naik bangkinya Nyak Siti. Ada orang yang namanya Nyak Siti. Orada. Orada. Bang, gua jelek banget. Pulang naik bengki, udah kayak keleyang gua. Bang, kita ya. Bantuin. Lu mau bocah kecil gini nggak kuat? Kakak kuat gua. Kayak banget lu gede doang. Licin banget bang kayak ingus. Pantesan. Lah, mana ya? Bantuin gua. Orang kuat gua. Orang kuat gini dong. Ayo udah. Naik dulu. Gimana? Gimana sih berdua? Pulang. Bang, itu kaki gua. Kaki gua ini bang. Boleh masuk ke dalam apa kagak? Ada yang mau turun jadi orang jadi, orang jatuh semua gede-gede banget. Terus? Bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa. Meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat, abang sungguh luar biasa. Tapi maaf bang, masih ada syarat yang kedua. Oh, jadi ada persyaratan keduanya, Bang. Ada syarat keduanya bang. Abang sebutin syarat keduanya apaan? Bang, si Asem Keranji jatuh di Kaliangke, arusnya deres gerobak iring-iringin. Udah bertahun-tahun anak kampung sini rajin mengaji, sekarang lagu si Kenya yang saya mau dengerin. Oh, jadi persyaratan keduanya urusan ngajinya, Bang. Urusan akhirat, Bang. Begitu yang abang minta. Ya. Bang, tadi kalau kata Bang harus ada deres kudu saya iring-iringin terhalang kayu-kayunya si ranting jati. Kalau emang syarat keduanya lagu si Kenya yang mau abang dengerin, nih abang dengerin dengan senang hati. Mana tukang ngaji? اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وجد وأجب وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان باللسان الكدم ومنبغ العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جده شرفا يا رب وكرما الله تبارك وتعالى ذوي الفخر العلي القدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسين ثم الحسين وعن بقية الصحابة وقرابة الرسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nah, lo gimana tuh, Bang, merdu apa kagak tuh? Saya bangga juragan saya bahagia kalau Bang Roni yang jadi mantunya. Juragan saya bilang, Bang, ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan baik, assalamualaikum.